башенный комплекс къоаст. Красивый вид, он Лейми, Келли, там внизу Оздик. К сожалению, трава высокая. Сейчас мы постараемся, чтобы видно было жителям, в каком состоянии башня находится и их невидимость. Потому что трава не даёт нормально увидеть. Так, на самом деле, вот он, башенный комплекс. Видно старинные башни, древние. Склеп. Склеп разрушенный. Тяжело снимать, приходится под ноги смотреть. Много, чтобы не упасть. Остались столбы от башни. Сильно разрушены. Я постараюсь максимально записать то, что можно. Имеется в виду, чтобы людям интерес был, кто здесь не был, в этом комплексе, узнать. В каком состоянии он находится. Реставрирован. Интересная дверная перемычка. Здесь всё заросло. Лежат камни, закрывают вход. Максимально, что можно было снять, я снял в этом красивом башенном комплексе. Почти на крутом склоне построена эта башня. башня тоже это находится. Вообще башенный комплекс находится в очень критическом состоянии. Подпорки держат эту стену. Какой прекрасный вид видно из этой башни. Идём вверх. Вот это, да? Эггара сохраниться даьгӀа, ери, ери, вот. Ер больше е. Ну, там подпорки стоят, видите, там подпорки латт. Мича? Цига латт. ХӀанз оттаяьй уж. Ну, бадача, обижа хубар не. А? Хьан обижа хубар я, оттаяьй. А, латт. Вот, вот. Вот какой-то внутри башни. Это более-менее сохранившийся. Это будет, наверное, как хранилище. Внутри башни. Окна тоже интересные. Вообще красивый вид из окна. Это столб. Председатель общественной палаты яхаш я, Вожа ши бӀаьха, кхо бӀаьха болх баьб цига. Хьал дӀа тӀабаьгӀаб, юкъера бар ден, цунах йиса даре ди дӀа тӀабаьгӀаб, кхо бӀаьха цига баьгӀаб. Ераш ба ди. Кхо бӀаьха, укх тӀабаьгӀаб цаӀ, шоллагӀа бар ба, кхоалагӀа бар ба. Укх гӀалачура хьааравоалаш ва. Бадач, укхаза мара шун бӀарг бийна бац, е ма бац. Из да аз яхар, укх лоам чу кхы яц цун, иштта дукха. Ер бада, ер юрт-м. Укхаза башен комплекс хиннай, ер бада. Вов ер, мича ер лаьтта? Вов йий цу тӀа яхар, цига дича. Укхаза, да? Ер кӀалхара цӀа да, лакхера цӀа да, ер. Ер хьадаьдий? Ер кӀал хьажал хьо. Хьа, ер хьадаьдий дийца ер цӀа? Ер тӀехьа хьадаьд. Укх тӀолча ди, дӀа бола пен гой хьона, хьал дӀа первый ярус. Да, да. Из жилая башня, гӀала. Хьажал. Хьал, о, саби, из Ӏочакхъялча, Ӏаха гӀала хиннай из, хьал дӀа гуш я из кӀалхара. Ер пристроенный я. Первый. А ер лакхе цу тӀа гӀолла даьнна пристроить я, достроить я, хӀама да. Вов цун цу пена тӀа цу чу яла. Ер къосте мас башен я вай? 23 хиннай. 23. ХӀанз из. 23 хиннай. Дера хоза юрт-м хиннай, ер башен комплекс. Цхьа вов хиннай. Боевая. Боевая. ЦаӀ езий? Мича лаьтта из? Из да, хӀанз цӀа дий да, тӀа да. Да, да. ХьалтӀавоалаш латтий. Первый цига реставраци яр ярий, следующий лаьтта. КӀалден, до основания хорц ай, йох яй. Ну, ер хоза моттиг латт, хоза, из хиннай башенный комплекс. Хозаш латт, дӀатӀаваха, хьатӀаваха аьттув боацаш латт, дехьа-сехьа дӀа-хьа хьежача бӀарг дӀакхоачаш латт. БӀарг кхоабаш моттиг я цу латт, иштта оццал дий. Обзор хиннай укх тӀера дехьа-сехьа. ЧӀожаш да. Да, да. Ераш гой я багӀий. Колоннаш оалий. Да, да. Къест бар, укх лоам чу кхы юрт дий, ераш сел уж дукха долаш кхы я, я. А фу башен, фу жи уж? Жилая постройка я из, я, да, да, основание. Цун хьалхашка дена, хьаяь, кӀалха говр хӀама дӀаотте, моттиг хиннай, а лакхе. Мишта, юха? ДӀа тӀа дола гӀов бӀаргагой хьона. Да. Цига да, хӀанз еррига хьалтӀаьннай цига. Да, да, цига. Цу тӀа де нах чубаьха, цӀа даьхад гӀала. ТӀаккха цу цӀен хьалхашка даьнна я бӀоагӀий Ӏодехад, колоннаш оал яхар. Из, да, хьаяь уже тархеш гой хьона цу. Да, да. Выступаш оал. Да, да. Цар тӀа дена бӀоагӀий, нижний ярус дена, говр хӀама дӀаотте, моттиг хиннай, а лакхе тӀа фу оал цох? Терраса оал цох, веранда оал цох. Из укхаза хьа, из я юцаш укхаза, да? А? Да, да, да. А я фу ди, хӀама йола яр, вообще фу ди отта яр? Ладно. Ер йий, я хьаяь, я тархеш йий, я выступаш. Укх тӀа дена гӀайба Ӏадбу. Доахал, орц. ДӀа тӀера дена гӀайбаш хьадоах. ДӀа цу нижний ярусе цу тӀера я ӀойоагӀа дена, цу лоам боссе ма йий ер, кели. ДӀа укхаза дена укхаза дена, сразу дена, кӀалхара нижний дена. Лохера гӀат хьахул укхаза ярус. ТӀаккха лакхе тӀа гӀат цхьаккха хул. Лакхерар дена полуоткрыто хул. Терраса я дена. Цу гӀала тӀара шоай чура дена, хьаарабаьлча, арабала моттиг. А кӀалха дена говр дӀаехка, хьаехка дена моттиг я. А, из бац, я, я, я. Я, вай. Эй, чӀоагӀа. Да, чӀоагӀа говза нах ба, дай. Подача. Хьаькъал долаш я. Ер хьост баьб. Да, шин гӀала ба ер. Из иштта ер хиннаб боагӀа, да? Хиннаб, ер боагӀа ба. Да, дехьа иштта кхо бӀаьгӀа ба, лакхе тӀа цхьа гӀала ши бӀаьгӀа ба. А, хы цхьаннахьа хиннабий ер ма ба? Да, тӀа латта дена, жӀарг гой, знак. Я болх яхьа, ер жимо. Да, да. Хулам сун кхы яйнац. Хинна худди хиннац аргдац аз. Из мича из, Ну, кхы гӀала дена, шин гӀала кхы йолаш дий, хулам сун яйнац. Мича латт? Хьалда дена, мортол бий да, арти. А. Цун нийслу латт, латт, латт. КӀираца из да. Укхаза хьалхашка дена, говр хӀама дӀаехка дена, хьалхашка, я гой хьона, Ӏургаш гой хьона. Укхаза навес хиннай. Укхаза навес, укхаза на второй ярус шоллагӀа долча этажа гӀатта хьатӀавала укх тӀера дена, сразу ер низ корма. Сам рельеф диктовал, я? Чар дийш, тӀа хьале гой. ГӀала дӀадолча, лакхера гӀала, гӀолла основание гой. Башня, да? Вот башня основание. Алза болхун пен. Чо йиха яр башня. Юха яьй. Юха яьй яр. Тховра 1829, 30, 32 год. Хьалатар экспедицеш хиннай. Цар маршрут хьабоагӀар. БӀен мес. Паччахьа ден, Ӏаьдал цар бӀен ден. Оскар никъ укхаза дахам да, эш оьжа хьакӀалбоч. Да гада бош цӀенга, дехьа сехчига дахьа болаш хӀама уж. Хьа ӀатӀабоагӀа хьал хӀанз перевал хьал серпантин Ӏаш боагӀа бийша лакхе дукха тӀа хьал цӀелон дукха. Цу хана из хӀама бац, главный ден, тропа никъ, цу тӀа дахьа хӀама укхаза. А нах Сибре бугаш хӀама то же самое хӀама. Ну что, цо, прямо на пути дает. ТӀаккха эбаргаш чубаха, хьалбаха, аьнна, из предлог хиннай цар бахьан. Дехьа-сехьа Ӏочухьайча ден, бӀаргагуй гой укхаза хӀама. ТӀаккха важный стратегический пункт лоархӀаш хиннай цар. Юха яьй цар. Укхаза дехьа кхычахьа ден.